Türkan Suna Story'den merhabalar. Sadece 2 tane malzemeyle mükemmel bir kür hazırladım arkadaşlar. Tarifime geçmeden önce kanalıma abone olmayı ve tarifimi tüm sevdiklerinizle paylaşmayı ve bildirim çanını aktif etmeyi lütfen ihmal etmeyiniz. Belki birçoğunuz bu kürü biliyordur ama ben hem bilgileri tazelemek hem de bilmeyen arkadaşlarıma yardımcı olmak amaçlı bu videomu hazırladım. Burada kullanacağımız malzeme 2 adet kuru incir. Kuru incirleri şöyle minik minik birer yudumluk şekilde kuru ve steril olan cam bir kabın ya da kapaklı bir kavanozun içerisine öncelikle güzelce bir doğruyoruz. Bu şekilde 2 tane. Ve üzerine de 1 fincan halis zeytinyağı ekleyip güzel bir karıştırıp bunu akşamdan hazırlıyoruz. Her sabah kahvaltıdan 15 dakika önce bir ay boyunca buna devam ediyoruz. Peki ne gibi faydaları olacak bizim için? Bizim için mucizevi bir vücut yenileme sistemi oluşturacak arkadaşlar. Kabızlığa iyi gelecek, bağırsakları hızlı bir şekilde hareket etmesini sağlıyor. Aynı zamanda bağırsaklarımızın iç yüzeyini yenileyici etkide. Doğurganlığı arttırdığı söyleniyor. Astım ve öksürüğe birebir etkide, bunu da kesip atıyor. Bunu düzenli olarak kullandığınızda hafızayı güçlendiriyor. B2 vitaminleri içeren kuru incir zeytinyağı formülü hafızayı ve sinir sistemini güçlendiriyor. Mucizevi içeriğiyle kuru incir kandaki kolesterol seviyesinin düşmesine yardımcı oluyor. Kalsiyum ve fosfor içeren kuru incir zeytinyağı kürü kemik ve diş sağlığını kuvvetlendiriyor. Özellikle menopoz döneminde kemik erimesine karşı koruyucu bir kalkan oluşturuyor. Tatlı ihtiyacını doğal yoldan karşıladığı için metabolizma hızımızı yükselten kuru incir zayıflamamıza da yardımcı oluyor aynı zamanda arkadaşlar. Bunun faydaları gerçekten saymakla bitmiyor. Kansızlık çekenlerin de aynı zamanda çok üşüyenler için de incir bu şekilde yendiğinde müthiş etkileri oluyor. Evet, benim tarifim bugünlük bu kadar. Umuyorum beğenmişsinizdir. Tarifimi lütfen uygulayın ya da buna ihtiyacı olan kişilere ulaştırın. Hepinizi çok ama çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Türkan Suna Story'den saygılar, hoşça kalın. Malzemelerden herhangi birine hassasiyetiniz varsa kullanmayınız ya da herhangi bir şüpheleriniz varsa hamilelik dönemindeyseniz de yine doktorunuza danışmadan kullanmanızı istemiyorum. Kendinize iyi bakın. Güzel günler diliyorum. Hoşça kalın.